kuno kwa Chonde ndakumanako ndi munthu amene anavina nyimbo ya Jetu ija ya Pangolini. Uncle, zina anu ndani? Chijeni Pangolini. Zina lanu Pangolini. Okay, jabuno Pangolini inabwera chifukwa cha nyimbo ya Jetu, mutavina nyimbo ya Jetu kapena zina lanu li Pangolini kuchokera kale? Inabwera chifukwa chovina nyimbo ya Jetu. Ine zina ngani Chifundo Jason. Chifundo Jason kumuzindi kuti? Kucholo. Kumuzindi kucholo. Okay, mmakhala dera lake liti kwenikweni? Pano kukhala kuchilazulo. Pano mmakhala kuchilazulo. Ndi Jetu munakumana motani? Nakumana nthawi imene ndikukhala kwa Christian kundilande ndi anandiyimbira foni. Inachitika kuti andiyimbire magazi ena anauza jamavina nawo achi. Ali nyamata ivi titi mpeze tipanga bwanji. Ali amakhala kundilande. Pakuti paje sewu. Okay, ndiye inuyo ndi Ajetu kukumana like ubale wanu mutangobvina nyimbo imene jo ubale wanu akhala uli otani? Apapa balatundu abwino ndipo yaka mapita simuka anthu amanditana. Okay, kuchokera pamene mwavina nyimbo ya Jetu, nyimbo ya Pangolini, ubale wanu like ndi Amalawi kapena mwina mukaenda kuti anthu amakudziwaniza kuthandizani motani? Anthu ambiri amandiziwa ndipo anthu ambiri samandigala ndrama chifukwa nachukisidwa pa nyimbo imeneyo. Okay, komano kuchuka konde anakuchukisa nyidi. Komano kutheka kuti aliponso Amalawi ena amene amafuna atakudziwani mwina mutachita star ngati mafilimu kapena mwinanso mutaoneka mu nyimbo zawo, angakupezeni motani? Okay, nimangopereka hachi yanga. Atapereka nambala kwa Malawi ndi cholinga chakuti amene angakufuneni siku nalake azakuimbireni muzavine mu nyimbo mwawo kapena muzaoneke mwina mu filimu kapena makomedies ndi zina zotero. Kwa tikukhulupirira kuti ndinu aluso ndithu. Ndiye kwa amene akhonza kukufunani akhoza kupezani motani. Tapereka nambala mukangana kamera ichi. Pa nambala yanga ndi 0manayinawiri 75 18 14 2 kumapeto. Okay, so anthu akhonza kumwina kumafuna kumadziwa kuti Pangolini amene timamudziwa uja mukhoza kudusa Pangolini amene timamudziwa uja ndokwatira kapena mwina mwake information yake ndiyo tani ino ndokwatira? Mbali yokwatira ndesi nakwatirepo. Mbali yokwatira ndesi munakwatirepo. Zikukanika pati? Okay, kazi ndinaye. Yes. Koma osati namanga ukwati. Koma timangoenderana tikafunana. Mangoenderana mukafunana. Koma iye kwati sanaonekere. Kwa osati sinaonekere. Muli omasuka kuti mwina mukhoza kuyankha kuti ndindizaka mwakuti oyonga kuti Amalawi adziwa samakudererani. Ndipo ndindizaka 26. Bola pamenepo. Anthu oso azitani? 26 zaka zanga. Osati ngabise zaka. Izimabisa zake. Mmakumana ndi vuto nalilonse mwina mukamenda pansewu kapena mwina kuponderezedwa mu zinthu zina zonse kapena kuti mwina mwakuti. Okay. Kane kuponderezedwa inaliona. Time ine sana imbeni Jetu. Koma nina ni Jetu. Pano mapasidwa olemu. Mapasidwa olemu. Moti inuyo anthu alisa akamadziwa azikuona kuti niyo ndi Pangolini. Basi. Tangu ibwezani soni phone number anu kwa amene akhoza kusangasidwa kuti mukhoza kuoneka mu nyimbo zawo makomedi kapena mafilimu. Okay, nambala yanga. Ni 0 manayini awiri 75 18 14 2 kumapeto. Zikoma kwambiri. Munali ndine Sam Mavita ndakumana ndi Pangolini kuno kwa Chonde mboma la Mulanje. Alipo anthu ochuluka amene akufuna atagwira naye ntchito nyamatayi. Namba yake ndi imene mukuiona pa screen. Dzina langa ndine Sam Mavita. Ndipemphe kuti video muchite like, muchite subscribe ngati mamukonda Pangolini.